Цӕгат Ирыстоны фыццаг хатт рабӕрӕг омикрон штамм, фӕлӕ ковид-стационартӕм ӕххуысагур чи фӕсиды, уыдоны нымӕц кӕй къаддӕр кӕны, уый тыххӕй ног арӕнӕвӕрдтӕ не снысан кодтой. Уый тыххӕй фехъусын кодтой радон аппаратон ӕмбырды, амыдта йӕ регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Ӕрдзырдтой ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл дӕр. Дзӕцъойты Фатимӕ сыл афӕлгӕст. Цӕгат Ирыстоны дыууӕ адӕймагмӕ рабӕрӕг омикрон штамм. Кӕд ӕнӕниздзинадӕн стыр зиан нӕ хӕссы, уӕддӕр адӕймагыл ӕнцондӕрӕй хӕцы. Ныртӕккӕ цы дельта штамм у парахат, уымӕн та йӕ бӕрӕггӕнӕн фӕкъаддӕр. Уый хыгъд поликлиникӕты кӕй дзӕбӕх кӕнынц, ахӕм рынчынтӕ фӕфылдӕр сты. Сергей Меняйло бабар кодта амбулаторон хуызы хи чи дзӕбӕх кӕны, уыдонӕн аккаг уавӕртӕ скӕнын. Акцент необходимо делать на поликлиническое звено. Вот из анализа, который, заболеваемости, которая сейчас есть, у нас количество госпитализаций уменьшается. Так? Да. Но амбулаторных случаев, соответственно, становится больше. Поэтому поликлиническое звено еще раз посмотреть с главврачами поликлиник, вот это выявление, сопровождение и лечение амбулаторных больных на дому. Республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыры амынддзинӕдтӕм гӕсгӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ фӕлӕмӕгъдӕр кӕныны фадат нырма нӕй. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй коронавирусы ног уылӕнмӕ рагацау хъӕуы хи бацӕттӕ кӕнын. Бахъуаджы рӕстӕг рынчынтӕн уӕлӕмхасӕн бынӕттӕ кӕм фӕзындзӕн, уый хъуамӕ уа бӕлвырд. Тебиаты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ медицинон академи ӕмӕ колледж раздӕрау цӕттӕ сты дохтыртӕн ӕххуысы къух бадарынмӕ, ӕрдзырдтой туаггуыры станцӕты фарстайыл дӕр. Компания готова начать заливку по четырем нашим объектам. С ними Хорошо, график. Поэтому да, графики установки по каждой графики установки по каждой кислородной станции в четырех наших медицинских учреждениях должны быть у вас совместно с Минстроем, должны быть у вас и должны быть на ежедневном контроле. Понятно, что погодные условия и все остальное. Но тем не менее. Ныхас цыд ӕнӕзмӕлгӕ мулк ӕмӕ зӕххыты номхыгъдыл дӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта хъуыддаг фӕтагъддӕр кӕнын. Вице-премьер Ӕгъуызарты Мурат куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй афӕдзы райдианы онг 60 000 объектӕй хыгъдмӕ хаст ӕрцыд 7200. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ инвентаризацийы ӕппӕтӕй къаддӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ис Алагиры, Ӕрыдоны ӕмӕ горӕтгӕрон районты. Есть такие вещи, как очевидное невероятное и невероятное, но очевидное. Давайте-ка еще раз, главы районов, активизируйте работу по инвентаризации имущества и земельных участков. Такими темпами, которые сегодня работа идет, мы никогда ее не закончим. Давайте пожестче с ними будем разговаривать. Мы еще пока, не, не, еще никто пока не привлечен никакой ответственности за безделие. Убеждать хватит. Аппаратон ӕмбырды ма куыд суынаффӕ кодтой, уымӕ гӕсгӕ дыууӕ боны фӕстӕ райдайдзысты бӕрӕг кӕнын республикӕйы карьерты уавӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой регионы ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министрадӕй. Прокуратурӕимӕ иумӕ бынаты ӕркӕсдзысты бардӕттӕг гӕххӕттытӕм. Уымӕй уӕлдай ма куыстыты гуырахст лицензимӕ гӕсгӕ у ӕви нӕ. Сергей Меняйло бабар кодта фыццаджыдӕр хъус ӕрдарын, цӕугӕдӕтты донвӕдты цы карьертӕ ис, уыдонмӕ. Басгӕрст райдайдзӕн Кантышевайӕ, йӕ архайд электрон тыхдӕттӕг телтӕм хӕстӕг у. Письмо для того, чтобы мы могли привлечь независимых маркшейдеров. Если карьер зашел за границы охранной зоны ЛЭП, уже существует соответствующая угроза или риск. Дарддӕр аппаратон ӕмбырды ӕрдзырдтой ахуырады фарстатыл. Ног ахуыры азмӕ профилон министрад бакусдзӕн республикӕйы скъолаты инженерон ӕмӕ медицинон кълӕстӕ байгом кӕныныл. Ныртӕккӕ регионы ис 16 кадетон къласы. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сӕ Дыгуры ӕмӕ Ӕрӕфы районы нӕ байгом кодтой. Регионы разамонӕг бабар кодта фарстайыл цыбыр рӕстӕгмӕ бакусын. Возможность была дана каждому району по вашему поручению, когда вы в августе дали, мы открыли эту возможность каждому району. К сожалению, тут только два района, которые ну, не создали эти возможности. Остальные все районы отозвались и достаточно востребованы. Все 16 классов в этом году мы отработаем в пилотном режиме. Алыбег Тейло куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй мӕйдӕргъы скусдзӕн сӕрмагонд программӕ. Йӕ фӕрцы ныййарджытӕ исдзысты СМС-хъусынгӕнинӕгтӕ сӕ сывӕллӕтты скъола кӕнӕ рӕвдауӕндонмӕ райсыны тыххӕй. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзгойты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.